Бу күннэргэ Аммаҕа Лээги Кубога диэн республикатааҕы ат сүүрдүүтэ буолан ааста. Манна республика хас да улууһуттан бастыҥ сүүрүк аттар кытыннылар. Кубок хаһаайынынан Намтан Сергей Ядреев тренердээх Хевенли Стит барыларын ырааҕынан хаалларан, кыайыылааҕынан таҕыста. Быйылгы күрэх саамай элбэх көрөөччүнү итиэннэ күрэхтэһээччини түмтэ. Санатан эттэххэ, Кубок Лээги ат сүүрдүүтэ быйыл төрдүс төгүлүн ыытыллар. Күрэх быйыл Улуу Кыайыы 70 сылыгар ананан ыытылынна. Бу күн Амма ипподромугар республика бастыҥ сүүрүк аттара аҕыс дистанцияҕа кыахтарын холоннулар. Быйылгы күрэх сүрүн уратытынан программаҕа саха аттара 7 уонна 10 метрэҕэ сүүрдүлэр. Ону тэҥэ сиэлэн уонна дьоруолатан сүүрэр аттар 1600 метрэҕэ күрэхтэстилэр. Бу дьоруону бэйэлэрэ бу дьон харахтарынан норуот көрдөҕө дии. Уонна бу сэрии сылгылары норуот көрөн, уонна билигин чаанай дьон барыта аттаахтар. Онон бу дьоруону даҕаны, сэрииги даҕаны бу сылгыга миинэргэ, доборостойдук миинэргэ наһаа туһалаах сылгылар. 2400 метрлээх дистанция ыраас хааннаах боруодаттарга Намтан Сергей Ядреев тренердаах Heavenly Steed кыайыылааҕынан тахсан Лээги кубогын ылан бар дьонун үөртэ. Бастакы Лээги кубогын эмиэ даҕайан эттэхэ мин кыайбытым. Уонна икки сыл наш оҕуруу диэбитим, онтон бу Лээги буолар түгэннэргэ баар баарым буолар кайтылым этэ. Мин бу күрэхтэһиигэ үс аттаах кэлбитим. Икки атым кыайда, уонна биир атым үһүс, иккис буолла. Лээгиттэн төрүттээхтэр ат спордун өйөөн маннык тэрээһини төрдүс төгүлүн тэрийэллэр. Онон оройуоҥҥа ат спорда биллэ сайдарыгар күүс-көмө буолаллар. Бэйэбит бу сахабыт сиригэр саха ат сүүрүүтэ хайдах барыахтааҕын бу көрдөрдүбүт. Бу маннык үчүгэй беспилотник көлөкүтүтэн барытын ноуха, барытын үчүгэй камералар туруоран хайдах бырааһынньык баран иһэрин барытын көрдөрөбүт. Бу дьонно көрөллөр, бу очи көрөллөр, бу экраннарга барыта көстөн турар. Уонна улахан пристары туруордубут. Бу 2 миллион диэн улахан сумма хаха эригэр. Быйылгы күрэххэ дойду араас муннуктарыттан ыалдьыттар кэлэн күрэхтэһиини көрөн, сөҕөн бардылар. Большое мероприятие, много людей, много участников, зрителей. Очень нам понравилось. Вот я с другом приехал, даже не ожидали получить столько положительных эмоций, впечатлений. Бу курдук сүүрүү бары кыайыылаахтарар харчынан бириэмийэлэри анал кубоктары туттардылар. Тамара Бучугурова, Рустам Пудов, Саха телевидениетэ, Амма.